Ini pantai yang lagi surut, tapi orang-orang ini tetap bisa mancing ikan. Hampir tanpa air, cuma lumpur dan pasir basah, tapi hasilnya nyata. Mereka lagi berburu ikan glodok atau mudskipper, ikan unik yang bisa hidup di air dan di darat. Punya sirip kuat buat jalan, bahkan bisa lompat. Makanya ditangkapnya bukan pakai umpan, tapi pakai teknik lempar kail super presisi. Salah dikit, ikannya langsung kabur masuk lubang lumpur. Skill ini bukan sekedar cari makan, tapi udah jadi tradisi mereka. Butuh latihan mata, tangan, dan feeling bertahun-tahun. Manusia adaptasi, alam kasih panggung, tapi serius deh, ada ikan bisa jalan di darat, pada tahu nggak?